sin Rasul, يغشاكم الله فيه. Yan na kamu silungan. Bima'na in bulan Ramadan, bukun siya mapasu'. Oh, mapasu' in suwa. Mapasu' in hula' natu'. Sa' bukun mapasu' bima'na in baran mu sambil ikaw miyamasu'. Hangkan kita piyasilung sin Tuhan mag-ig sin bungis natu' ha bulan Ramadan. Bima'na bang kaw bulan Ramadan, masi ra kaw mabungis, wala' kaw piyasilung sin Tuhan. Laung sin mas-mas, wala' kaw tiyugu'. Sabab awn katu' masul bisan bulan Ramadan, mabungis, di' katiyu-tiyuan sila sawa. Sari bang dumatung na in amu in manga lisag tu, mari na in pagbuka. Awn masul di' na magtilahi ba magtiyaun. Uy, narangis yu tu yan. Uy, asawa ku sa ini. Magbung na mata. Pag'ubus awn masul bang pag-adjal sin asawa niya bukun marayaw in buhukan, pagamahan. Mag-adjal kaw laung sin way bisan nanam. Ay tumtuma, in asawa mu, biya' da kaymu. 12 jam nagtahan sin uhaw hapdi'. Marami sa in asawa mu, bisan puasa, matawakkal, umayuput kaymu. Ini kaw puasa, naghangad hadja kaw bihan. Sin way ra hinang mu. Ubus pagamahan mu in asawa mu. Pag-ig yaun sin bungis natu' in bulan Ramadan. Hangkan da unu-unu in maadjal sin asawa mu, pagrida kaw. Pagsukul kaw, sabab sibu' kamu nagtahan uhaw hapdi'. Sibu' kamu taga laul. Sibu' kamu liyalammahan. Tayma, laung Ibnu Abbas, 10 tahun aku nag-serve ha Rasul sallallahu alayhi wasallam, wayruun ku diyungug in Rasul imiyan, di' buk mangi' nanam inadjalan mu. Sa' in hinang sin Rasul, pagkaun niya bang sari kamu, di' niya pa sabi. Kitaniyu, bang kagkaun ta yan sin adjalan sin bukan sin asawa ta biya' dakbus, bukun marayaw nanam, laung mu rang, balik pa sarap-sarap atu di pag-adjal mu. Laung niya mayta', biya' simubra in sarap. In tanda' sin sarap na bisan asin wayruun. Amu yadtu laung niya biya', umuyaw in asawa mu bisan masakit. Aku in asawa ku mag-adjal na biya' kami in asawa ku laung ku rang. Maray laung ku biya' sarap mu na tuud in adjalan kaymu. Laung niya mayta', adu laung ku bisan laung in asin kalupahan mu. Ana bunnal ku laung niya my loves. Kita, so bukun masakit kaniya. Pagkayanun mu, ay, pag-adjal mu isab ini biya' ini. Pila adlaw na kita nagpuasa, dayn na di pag-adjal, di' magkapinda. Ayaw. Sibu' kamu nagtahan uhaw hapdi'. Pag-ubus in bulan Ramadan, hangkan kita piyasilung sin Tuhan, pag-ig sin bungis natu'. Pag-ig. Damikkiyan bulan Ramadan, misan pa awn mamungmung kaymu, ayaw kaw magsambung, ay mag-adjal. Ay kaw mag-adjal. Awn masul kaluhun kita sin daig bay ta. Kaluhun kita sin asu kampung ta. Kaluhun kita sin bana ta. Kaluhun kita sin asawa ta. Unu in iyanun ta, uy rang panali' ba kaw puasa kita. Na awn masul amu in di' ta makontrol, sabab awn masul bang yan, wayruun nakakaun sahul marayaw, aru na, duun na sa in bungis natu'. Bang way nakakaun sahul marayaw. Sari bang biya' na, us-us na. Amu in makawati na sahul ni sagupat na. Turay na kaw, mag-us-us na magsungit. Na, sa' in sariyu magsahul, amu in maray na magbang, bang man isab di' kaw abutan sin bang. Ampa in magbabang di' katulung, nag-us-us, sumudsul ka. Kaina nagsahul aku, awn pa 3 minutes, nagbang in alungan namu'. Way aku nakainum tubig, la hawla wala quwwata illa billah. Ay, wala ku maus in tau yan sumudsul ka. Na, hangkan lukus way biya', kuanun ba in manga magbabang ini, sibuun katan in waktu nila. Alangan bukun magsibu' in waktu, yari kita Sambuwangga katan. Makainu-inu. Na bulan Ramadan, subay kita bukun mabungis. Iban bang awn mangalu kaymu, iyanun mu sadja laung mu, "Tuwan, puasa aku." Bisan pa hisiyu in sumambung mamungmung kaymu, ay kaw mag-abjal. Malaikat in magsambung kaniya. Mayta'? Nagapin hambuuk sahabat sin Rasul. Hambuuk sahabat sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, hi Abu Bakar As-Siddiq. Piyamungmungan siya sin usug yaun. Ay, usug yaun, nagkukupur pa tuwan. Piyamungmungan siya. Katan in bichara kaniya. Oh, taas baba' in pamungmung. Umuyaw madja hi Abu Bakar, pag-ubus umatud siya pa Rasul. Pag-atud niya pa Rasul, umuyum in Nabi. Put man, piyamungungan siya. Bang biya' di katu', iman magtuy. Atu kaw, atu kaw, atu kaw, atu kaw. Daku sin lalai yaun laung ari kaw matu. In Rasul way, imuyum sadja in Rasul, imuyum. Piyamungungan na isab hi Abu Bakar. Iyatud niya pa Rasul, imuyum na. Di' man katahanan hi Abu Bakar, siyambungan niya na. Pag-atud niya pa Rasul, ngimi' in kusi ampa mini. Pag-ubus iyurun in Rasul, laung niya, "Ya Rasulullah, waktu aku laung niya piyamungungan laung niya, wala' aku simambung, imuyum kaw." Mayta' laung niya? Laung niya, "Kaingatan mu laung niya, Abu Bakar, waktu kaw piyamungungan sin tau yadtu, in magsambung sin pamungmung niya malaikat." Allahu Akbar. Hati niya bang kaw piyamungungan sin tau, wala' mu siyambag, malaikat in magsambag kaniya. Na bukun mu isab iyanun, kati pamungmung kaw. Paubus hadja in puasa. Bukun biya' yadtu. Subay kitaniyu masabar ha bulan Ramadan. Ha waktu man piyamungmungan hi Abu Bakar, laung sin Rasul, wala' aku simambung, malaikat in magsambag. Ha waktu man laung niya siyambungan mu, minig aku, sabab saytan na in simambung. Na, kita' mu? Saytan na laung in simambung. Na laung niya Rasul, di' aku mabaya' maglundang panun iban sin saytan. Bima'na bang in tau diyurugalan, ampa mu biyaus, asal da sa kiyakangug, na duwa na kamu kiyakangug. Duwa na kamu kiyakangug. Hangkan da in babai, bang in mamungmung na hawa, na pamungmungan in bana niya, awn niya masul. Magsukul kaw babai bang di' magsambung in bana mu. Imam Ahmad bin Hanbal, imam sin kitaniyu ikaupat imam. 4 tahun nag-ambuk iban sin asawa way nagkalu. Uy, makailu-ilu, mayta' way nagkalu? Mayta', in hinang hi Ahmad bin Hanbal, bang dugalan in asawa, magtugtug siya. Yaun in asawa namumungmung. Katan in bichara. Ampa in di' katu', in bangsa ta, in babai ta isab in dugaing. Bang mamungmung, di' kaw sumambung. Sambung ba kaw? Sambung kaw? Sambung kaw! Magtugtug. O sambungun kita. Uli na in manga bugtung ta biya' yan. Nawa kaw rahmat tu. Sambung ba kaw? Kiyangug ini magtugtug. Na, awn niya masul. Na bang yadtu siyambungan mu in asawa mu, duwa na kamu saytan. Kita' ba kaw in Rasul? Rasul, ha waktu piyamungmungan siya hi Aisha, pag-asawa sin Rasul kan Safiya, way pangati hi Aisha. Hi Safiya hambuuk dayn ha manga bangsa Yahudi. Ha waktu sila na-conquered sin agama, nagbalik Islam hi Safiya, laung sin manga sahabat, "Ya Rasulullah, wayruun buli rapat subay mu maasawa." Manga sahabat. Sabab hi Safiya, mamanis in lupa rakbus. Hangkan normal, ha tau magka-crush. Harayaw usug, harayaw babai. Na nag-crush manga sahabat katan. Laung, "Ya Rasulullah, di' kami mabaya' dugaing makaasawa, subay ikaw." Ha waktu man niya asawa niya, pag-ingat hi Aisha, namungmung. Lapak-lapak in simud hi Aisha. Kita' mu in babai. Hambuuk text mu, hambuuk in reply. Sipat nila yan. Hambuuk masa, hi Umar ibn Khattab, hi Umar, ngan sa jingkarungugan hi Umar. Ngan niya jingkarungugan, mamidpid in manga tau Makkah, in manga Quraysh. Ngan niya hadja. Yan na laung hi Umar, "Uy, mabiya' ibis in manga tau." In buha' kan Umar. Sa' ha waktu siya nakaasawa, awn hambuuk matu nagreklamo, sa' sung magreklamo, laung ireklamo in asawa, sabab in asawa niya malata. Aga sila namukha reklamo laung, "Tuan Nopil, nasihati aku," laung, "kung mayta' ba ini? In asawa ku," laung niya. "Uy," laung niya, "pag-uwi' ku na man pa bay, pamumungan aku, di' ku kaingatan in sabab." Laung ku, "Maray nangiram ba? Ikaw isab ini," laung ku, "first time mu nag-asawa." "O," laung niya, "first time." Na, kaysa, nangiram. Ay, babai, awn masul bang kita di' makahati. Biya', in option, nagbutas magtuy, bukun biya' yadtu. Laung ku nangiram. Sa' bisan isab laung nangiram, bang namumungmung ka sadja. Na laung ku, sabi, aku laung ku mag-asawa, di' kaw pamumungan, amin di' kaw pamumungan. Laung niya, "Oo, mag-asawa kaw umaw." Isab mamungmung. Uy, nangikay mu, "Aw, aw, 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 aw." Mag-aw-aw na hadja. Laung ku, "Hak na, nakita' kaw," laung ku, "ha." Na, ha waktu niya yadtu in usug yadtu nagreklamo kan Umar, pagdungug niya asawa hi Umar, bang in asawa niya in simud Al-Malaik, in asawa hi Umar, M16. Tat, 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 di' magdungdung in punglu'. Laung sin usug yadtu, miyari aku laung niya, Amiral Mu'minin, hireklamu ku in asawa ku, sabab grabe in bungis, sakali laung niya, labi tuud in asawa mu. Na, but man, Amiral Mu'minin, kabugaan sin tau. Sa' waktu nakaasawa, lagi niya. Nga, pasal yan na way in asawa ta mamungmung. Hak nila sa yan. Kapatut nila nga mayta'. Ya, ikaw laung. Magkakaus kaw magdakdak sin tamungun ta. Na, inut-inut tiuma. Makakaus kaw mag-ayupun sin manga anak ta. Kakausan mu. Makakaus kaw magpaduru sin way da gatas ta. Gati kunu'. Magplancha sin katan, mag-ayupun sin kakausan mu. Nangyari na hangkan na pasal na mamungmung, pagtugtug na hadja kaw. Na biya' yadtu na, ikamu kababaihan, bang in bana nu di' magsambung. Pagsubul kamu, bukun nu pasambungun, sambung kaw, sambung kaw, matay na in kaku' mu kay. Pagsukul kamu. Sabab wala' yadjanan in saytan mu. In Rasul sallallahu alayhi wasallam, waktu piyamungun hi Aisha, binig hadja in Rasul ha lawm sin bay. Bang man, di' siya makasambung kan Aisha. Sabab bang kaw simambung, saytan na in limamun. Masha Allah. Ikaruwa niya, hadith sin Rasul. فينزل الرحمة. Paturunun sin Allahu Ta'ala in ulung niya pa manga ipun niya. Di' katu', in reason katan, hangkan di' makapuasa wayruun sin. Reason. Hangkan di' makapuasa in sila maglaud, mag-uuma, mag-unu yaun, magdarag niyug. Magkahikatan in reason sin manusiya'. Wala' niyu kaingatan, in nagdaak kaniyu nagpuasa, magdirijiki. Ay, bang sawpama kamu nagpuasa, wayruun makaun niyu, wayruun sin niyu, sabab masipug kamu mangayu' atawa buga' niyu pa Tuhan, tumtuma bang kamu miyatay sin uhaw iban hapdi', sabab sin buga'